Puno hvala. Puno hvala. Ma ništa! Ne, pa nisam, zašto bi tako nešto Dobro. Sad znam što događa se kad najvećega sretneš sa silu, pa stojiš ko kip, ne znaš kud. Kako preslatko. Kod ljudi uvijek ista ostat čud, ma nije to sam taj moj lik. Dobro vidiš ti da mali nije trik. I divan sam znam, i mlad i jak. To je poluvo pred tobom sad. Ma nema na čemu daj, ma ništa. Za taj svijet i zvijezda par. Čudiš se svemu to, ma pusti. Za poluboga to je mala stvar. Hej, tko vam je svod još digo za kat, da ne morate gnisat, baš ja. A u zimsku noć po vatru tko je moro poć, u njega gledaš čo? Sunce sam vezao za vrat, a ništa da može vama duže sjat. Uprego vjetra sam dar, ma ništa da vas vrućine nije strah. Pa nema na čemu daj, ma ništa, svaki otok je zbog mene tu. Ma ne klanjaj se, ma nema ništa, ha! Znam da takvih nema ni u snu. Ma ništa, ma ništa. Hej, što da ti kažem, čuj sad. Ne mogu se sjetit svega tu, poznam ti ja svaku prirodnu pojavu. I val, i rast, i tlo, sve za vas mau je sredio to. Ubio zvijer, zakopao nju, za koliko sam finija se pentrao tu. Reci sad da što vrijedi pamtiti, mau i kad zapriti, kad će platiti. Ovi crteži na tijelu svi, moje pobjede pričaju ti. Pogledaj se, ja sam tvorac tvog svijeta, viditi nje mali mau i zabuljila se. Ha, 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 hej! I valjda znaš sve što ću reć, ma ništa. Tvoj je svijet bio kršilom, čudiš se svemu to, ma pusti. Ma ništa, ali ja polako sad ću morat pol. Nema na čemu daj, ma ništa. ma ništa, Ti da ćeš mi podat to, sad mora na dubok znaj, ma ništa. ma ništa, Tvoj mali vezan bio je za to, ma ništa, ma ništa, ma ništa. ma ništa. I puno hvala!